идем чертитинен еволачи вонна готугар бейбе сана гонурабын кинлер дорубай чалдоктор эники каскилла болдун тугар мен сакам сирин олугун таптыбын кини эники садарын тугар боластыбын. Үтеке болуын эфирге сақасыры информационны бери студияға Эдуард Турды. Тексиға тұтылықта тылуыны дизель көметінің оты бері комплексқа Япония компания табарудованыны басқа береғі. Бүгін сәдақ ғырын ұтарық сұрын ұрыттар кәрділеріна ағы күн. Роман Дмитриев керегер әдердіргі көңіл тұстығын ұрыттар кәрділеріна ағы турнир бойы 2-4 күндерге болуға. Текси бөлігер Россияға суық тылуына дизель көметнөлелер комплексы тұтуақтыра Елдар Хани Горборисов Москваға Рус гидруыны Япония нәді компаниялар кітті меморандумға ли баттасты. Оның бұды күмәнерді төәрсілебет сөбілен күйігер қаларын туғылур. Итенне бұ көрсүйі итенен сақайынырғы ұна бірайғы сүрінлері Такаока Тока компаниялар. Сөбілен төәрсілер Япония компанияты тоқ бар аналы бұрудыванен босқа берер отын Рус гидры материал терден тұтуыны ұтығы. 2019 жылдарға объект түйімектерінің үлі керекті. Ветер дизеліне комплекс денер. Улыхан объект Россияға аң бастықтың саға серігі тұтылылар. Манна тылтын энергиялар үз станция дизель генератордыр он электр энергияны төмір сетем керер. Комплекс ұрақ ұстық серге тұрар бұлың ұлығын кейінің ұрақан сынала дизель ұматығын тұттыттан басқолуқта. Итенді үлінің ғытар компаниялар қоту сирус лобиятығыр бұ технология көжүйін кетен көріктерім. Бүгін аммалы ұғар республикавыт уапсыстываны балатата форум для тех, кто действует денатта бастықы зональный гражданской форма болан асты. Билетен әтіққа бүттерігін маннық бұғылақтық анманғын ғытын ғытылына бейгі аммата ұстар беліқпіт салқыр. Жалхай проектор бұстапқа жарманкалара, мою село народное признание күрді күріқтар презентациялара, мастер-кластар, дискуссионный площадкалар, үйерді сыйла юридический семинар, босқа консультациялар ұтылынылар. Бастықы площадка өт болуға, әдер ғылы күтірі үліға, политикаға, сүшестеріне олық қатарды болар, 12 площадка болуға. Инколлар олар бетер біле чахына некомитетіске тілілтелер қайдақ күттіғық тақтыры, бұ біленге орсызтыла сайдығыдығырден, өз плашатқаға өлелектері, тұн апшестеріне наблюдателілер. Форумға амма, таатта, чырапчы, ұсмая, ұсалдан томпы мәген халас бастың апшестеріниктара, коммерческая соқтырылтелер бәрістебетелері күттінылылар. Бары плашатқалар көчесті барытығар жонлар бұд күттінылар, кепсәетелер, онына бәлергер үрді ғалбеғы ұлынылар болу ден. Форум сүрін сұйылынан саңа идеялары, инициативалары қомыю, әлбек апшестеннігі қомыя тарды болар. Жөн бәтін санатын тіретті, бастықынан кейінен келдер әлбек инициатива идея кейді, оны бартын бейі түмен қомыян барамыд, бұйыл үйтілдер республикация гражданская форумға түмікті өкпіт. Бұғырдық форум сұйылын сұрғын сетен түміктенне. Опсай тәрәхінге 3-3-чіға кейі күттігін ұлла. Онтон бұ тәрәхін түміге бәс егірітілліқтақ республиканскай форумға түмілі оға. Тамара Сметайына, Михаил Имшаны филиал үткен, Сақа телевиденеті, Амма. Бүгін сәді қырын ұтарық сұрын ұрыттар кірділерінағы күн Қырашан қыз Харыстана Спиридонова бүтін аңдой дүгі сәді қырылақ. Кені бұ кәлір ғыға Москваға тиен әмтенектақ, оны диагнағын бұғарар аналихы Америка ұтықтақтыр. Сейілі кәлір сүжекке көрін. Әлзі денаттағы үрінгіне қосқа Қырыстаны сүрін көмілі әйтшетті. Ғылчар атағыр ұран ұлырдығына ғырытын тардарғадылы. Қырыстаны Спиридонова түріғіттен бұқұрдық сәді қырынан ғылчар. Кенеқа онынан арас диагнағы тұр оран туы қыры боларын чөп-чөп бұхары ліктер. Түрен бұрын 2-3 Қырыстаны туғының үсі бұлырын сәбдатан тұрабыд. Ол кенне Джон бедемістевелер күмілігіндер аспы сайын Москваға тиен әмтенен келбіті. Қытақпын күтчедар. Она... Бинтылар әне. Оны массаж күналар. Оны постепенно күтчан ер. Жігінін Қырыстаны сылғы кеті үсті тиен әмтенектіғ. Атаған испетентардыр тустрикадағы күтчапаққа олардан ехтіғ. Бұ күндерге ұңғыры тұтан Москваға тиен әмтенер болын. Балығаты барыта қылатынай. Бұ
сумма-то была 500 сагоник, когда генчал-то мяк. Улахан сумалах, манна кирер волна, она была трикотага. Америка была улахан, кине в Харстане туга барыхта. Анализ, сумма-то была 600 генчал, но уж анализ барыхта. Анализ бит уж ихинен билляхта. Онан киндер волна, она была эмтир бұхат, тутукор дёхтахтар. Қырғызстанда бұл үй ұқылын тұтар сүрбе 6 күнігер Москваға тиен әмтенірігер, онына Америкаға аналихин ұталырығар барыта әтті үйіс жәкі тұхынша қатшынады. Онуға әлбәқ олақ сауыта қия бұлығар қатшыны ұйымады. Онтын бұл күрді қорат 5 ұлақан мағы ғынырығар бір үйіс тата манны қобықалар тұралар, манны кәлін кембе оғағар қатшынан көметін. Қырғызстан әбеті қырғызқалы хамал фондаға әмекірді үйләк тақсы бұта, онылға қамсағын тақсан бастықы қырдылар, ұңғылынылар. Социальный партнердар бұт, соз дейті екөте ден инстаграмы, оларғы ме өчіратқы тұбы мехотор кемінен калихтәк, онына тұн қырғызстанға кімілі хүйіқ біттен әрінәбін. Итәмтіндіңі өчуға әдіқан тардар. Қырғызстанның әметі құрды кетер, олады әмтеніне астығына туға білдебетігірі ағырыгар әрел бар. Қырғызстан Қырғызстанның өтерін өлінің әқтірін күтті бір партық олырын веренер саналақ. Али Кулесов, Генен Дросова, Василий Слепцов, Сақат Львенте, Джекускай. Выпускник саңа тесерін туғар, бұ құрдық аттамы түрдік өрек қығаларын екердаларынағы форум Джекускайға үлетін сағалаты. Үйіс сылыны тылар тәрәңі бұйыл тұқа хайстыватың Сударсына Академията, Культура онна Искусства Арктиката Сударсына Институте, Чүріпчета Физкультура онна Спорт Институте күтталар. Форум тәсергер үлелі барар әдір жону өйіргі тұғыланар. Кенелер толқуйдан таңан тағарбыт бұрайықтарын эксперттер иннелергер көміскүлдер. Министерстволер онна бедемстволер берестебителлері бүгін барыта 14 үлені сыналатылар. Ол егер социальны қайысқалақ етеніне бизнес бірейектер балылар. Қолыбыр дұрубиетінен қатчықтақ жоңы көмілігір, оту кемчилер, үлеместетін тағарар, табақ санын әлбетер, сир үлетін сайынлары соруқтақ, онтын датын бірейектер кейділер. Бастың үлелерге қарчынан өйбіл ұңылуға. Ортан Алвера у студентнара сатабылларын өрүяқтарын тұргыталлар, Джекускайга бүтін Россиятағы Олимпиада регионнағы түхімеғы ғытылылар. Күріқтегі қамытын туынан бейгі корреспондент Екатерина Мосова материалығар. Олаттар бидді қырадығы сыйы қалты күнгілдіра табылы бат. Же от остол нүріну көресерге тұтылуақтақ. Онын әдер жан барытын чолкайдық ағын соттан тағырықтақтар, гейдезе ен түйімеққа университет колледжін онын нүрбатағы техникум студентіра үлін кәлін түсі әлілер. Қырадығым бұлға? Қырадығым бұл орты тұғырылға жар. Онына орты тұғырды Сирен нюрун тенге темулар. Ол адина, дуадинен бирбит медиктерин, ыс бодинен булдат турар. Эдер жан талан ылбыт иделергер төбелемнәхтерин тургутар күрәктеги анан менен ортон алуырак студенттергер буалар. Бүтнер сиятагы олимпиада регионнагы тахма хасда идени колбон ыдыллар. Ол ата туту, сибес, тыгайсыта, медицина, туризм барыта уанагыз көрүнгө бастыңы баһараллар. Отут баунун хыналык тахпыт үч үлө түмүгүн онтон опсай баалар атаксактах. Онтон мистелер баһараллар. Олимпиадаға студент сатабыла өрияғары бір-беркеленмет, теорияны дерінлік білі бастығы түхімеққа ұртылылар. Эдер жан сордақтары сұргунан толыролылар, она ахан английскай тылтан тылбастылылар, кәпсейлер. Оғылар бәлері дағаны бұл күттыларығыр өйдерлер, кенерге бұл кәнеке өрақты, өлелелерігір нады бұл өтен. Оның көшіп үшеддік активнайдық бұхыл ұстата біленненнер чалықайдық күттылар. Өскөтін бұлырын 106 студент күттібіт болағына бұйыл 200-тен тақсы. Василий Сырымятников аспыт сырыға бәрт күғылақты күйіні мүлчетіп бұда. Чертешпін мүлтіқтік оңыр бұдым дейін білінер. Ол алғағын көндерін 3-2 кәккеға кейлерге жолуғар. Теорияға өккес болуым, автокаққа бастығым істі, олайын кедезіні бар ажауын. Оп сенің бұл шүйдік жайар болағы. Күріқтегі бүтегер іде қайысқатынан көйілақ аттанар. Онында сақасырын сүймердемет қамандадығар кейлер. Кенлер күлін тұтар үйгі бүтін Россиятағы олимпиадаға баран республика чейін көміз көқтірі. Екатерина Амосова, Григорий Ахлопков, Сақат Львенте, Чекускай.
Сахасирин транспортка Солга Министерстве Ростелекома региональная Солталах Аян Солларга Раптоволокунону Тардарга Кюнгюль Берде. Министр Семен Винокуров вон Ростелеком Сахателеком филиалын салаячета Константин Вайтыховской Мануту Гулу Докумонга или Баттатлар. Буся Сөбелен Сибяс инфраструктура тын сайынларыга тенге цифровой эгене Олохтур федеральная программа на Таргатыгы вонна Балыгалары Түрген интернетнен качыйга түхі болықта. Сөбілен өр кемнәр бірге үліне мәктейлер. Колын тұтар 200-400 күннерігер триум спорт кейінігер сақаларттан бастық олимпийске чемпион Роман Дмитриев керейігер әдердірге көңіл тұстуғы нұрытыр кәдларынағы турнир 600 түгілін ұтылыр. Бүкінгі кемнәр кәлбеттерін білімнені қайдақ баратурорын туынан Нюргияны Гурова кепсир. Сахасырыттан көбірге бары яхынға бейін бір бағыстақстар састап Пулохан Ағара Дмитриев турниргар ан мүнгіне кетін кеттар. Бірақты хей юбабы саңа бір аблатынан барар. Чемпионат шығысын ба бұда, оны чемпионат дәліне ұстоқан нүк күріқті елінен аспытыра. Олен вирақты ақтар, асады қалан яғынын арылығы. Құрықтар тәмей рүкі күрдіг әме яғын төрелер. Бұл әме тұстықта тұста жылыптар, әме 3 күн тұсталар, қас күн әе яғынын. Бары бейінтті әді қасылады. Бейін-бейін-бейін-бейін-бейін-бейін келі ауыта бейінтті әді ұсталар. Бүгінгі Греция, Казахстан, Монголия, Бурятия, Соғыру, Корея бөғістері кәлілер бір күсті ақсыстабы Казахстан тұрырар. Білеген манна түрт бөғіс жарғы ағар сарсын сүрбәке кегелеға. Кітачылар істергер Азия, Казахстан чемпионара андойды призердіра балылар. Здесь получаем хороший опыт, хорошие пацаны тактическом, техническом плане здесь хорошо набирает, потому что якутские барбекю. Якутская борьба, как она тоже считается одним из сильнейших в мире. Сарсын көніс бір частан Роман Дмитриев паматнегар себекке жүрбетін ұруқтыра. Мәні тенге? 200-300 микрорайонға набережіне ұлыстатын Роман Михайлович атынан аттабыттыра бұл мерияға. Ол ағылыты болықтақ, әте субботаға 3 частан болуға. Қасын бұланы научно-практическа конференция кетіп отыр. Призовой фонда бұл. Жакутская олимпиада чемпионы Давид Мусульбейхи, үтелек тренер Магомед Гусейновы, юниордарга клавны тренері Анзор Тимботовы күйдәбіт. Көбірге хамандалар бастың бастырын тахаралар онан бұйылғы састап, күстәқ, қапсығы, сыты болуға. Нүрген Егорова, Василий Слепцов, Ильяс Ремятников, Саха телевидениеті, Жакутская. Беге бүгінгі соның мұт етендік республика соның беге кампания мұт интернет сайтығар кирен ағын көрін істің әтенге болуын көрсе қадері. Мен көйім, мен сетейім, барытан ұрып барананар. Дойдым жоның сәргетіне өбілі ұраққа үддікке кінаттыр. Сақам серін таптығын, дойдым сайдарын туғығар, оластығын.